warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe uroe nyoe tunjukkan bak donya bahwa partai politik bekerja sama dengan People Power. Tunjukkan. Bèk partai itu ya cok-cok mangat tok. Nyoe nyang paleng lôn peugah. Nyoe keuneuk meunyoe hana dihadirkan dan meunyoe dihadang-hadang oleh pihak-pihak partai, maka partai-partai nyan hanjeuet. Dan meunan cit keu bansa Aceh lôn nyang na di luwa nanggroe, di Malaysia maupun di Eropa ataupun di negara luwa laén. Jadi dalam video nyoe, ulôn peusampoe syedara meutuwah peumasalahan nyang ka geuajak lé Syekhy. Nyoe keuh maka jih dalam hal nyoe, karena mandum nanggroe, mandum negara na parlemen. Bèk lé lôn infit aduen meutuwah. Parlemen Aceh. Nyan teuk ka diteunak aduen lôn lé gob, jadi bèk lé lôn infit. Nyan. Jadi peumasalahan nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe syedara meutuwah, nyang ka geuajak lé Syekhy nibak tanggai 26 buleuen 3 nyoe untuk keubeursamaan geutanyoe beursama. Karena tujuan Syekhy untuk menjatuhkan, untuk tapeurhot si Malik Mahmud daripada wali negara Aceh, na kheueh jinoe saban-saban taseumiké neujak ureueng droeneuh nibak tanggai 26. Peue nyang ka geupeugah lé Syekhy tanggai 26 buleuen 3 nyoe, jak syedara meutuwah. Neujak, neujak peuramé meunyoe peureulèe si Malik Mahmud Al-Haitar laknatillah beunih bajeueng nyan, neujak keubeursamaan syedara meutuwah. Ka 15 thon, karab 16 thon ka syedara meutuwah. Ka 16 thon ka peurdamaian Aceh, hana keujadian sapeue, hana peureunah lom meumbangon bansa Aceh geutanyoe. Jadi peue mantong nyang ka lheueh geuajak lé Teungku Syekhy neujak. Meunyoe lôn ka lôn seutuju, nyan beumakna syedara meutuwah neudeungoe haba lôn. Tujuan gobnyan Syekhy untuk geupeusaboh bansa Aceh dan untuk tapeurhot peuté beunih, beunih hareuem nyang hana meutanggong jaweueb di Samoe Meukah. Jak syedara meutuwah. Neupakat syedara neuh beuramé neujak tanggai 26 nyoe. Bah pih na isu-isu nyang peugah keu Syekhy ini itu, ini itu, jinoe hana. Hana bansa Aceh nyang beurani meungungkapkan teuntang peumasalahan nyang teujadi di muka bumoe Aceh, nyang na keuwar-keuwar sagai bansa Aceh di luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe. Beuh, hanya Syekhy inoe nyang lôn peucaya inoe sidroe, gobnyan sidroe pahlawan meunyoe bagi lôn. Pakon lôn peugah lagèe nyan? Gobnyan geujeuet ajak bansa Aceh. Geujeuet kheun keupada para peungkhianat nyang na di Seuramoe Meukah saat nyoe. Ha, barangkapeue jeuet neupeugah keu Syekhy ini itu, itu ini, nyang namun bagi lôn teutap Syekhy nyan meunyoe bagi lôn saat nyoe gobnyan nyang beuhe untuk meungungkapkan teuntang peujuangan Aceh. Hana ureueng laén syedara meutuwah. Inoe peugah sagai inoe ureueng Aceh. Nyang peugah-peugah droe nyoe, peugah droe nyoe jih. Tapi nyang beubicara inoe siat di nanggroe Aceh Syekhy syedara meutuwah. Meunan cit meunyoe na ureueng nyang peugah han geubi seutôt Syekhy nyan, ha, Syekhy sajan minimi, Syekhy sajan sonan, sajan aparat keamanan, Syekhy sajan gubernur, nyan hapuskan. Hana payah jak seumiké Syekhy nyan gohlom peunah geupoh bansa mulia. Peukara gobnyan dalam Irwandi Yusuf nyan ata awai. Inoe soe mantong nyang peujuang Aceh meurdeka nyang tem peubibeuh peujuangan Aceh keulai, ureueng nyan lôn sokong. Lôn sokong ureueng nyan. Apapun hal nyang teujadi saat nyoe ateueh lôn, teutap apapun nyang na ureueng peugah jak peuduek Syekhy bak ikeue lôn di sinoe bak lôn keunoe, hana meurumpok jak deungoe. Inoe nyang na meusu inoe hanya Syekhy sagai sidroe, laén hana. Laén cuma beukawar sagai. Meunan cit pada Pang Tibang. Nyan Pang Tibang, Pang Sumatra. Ha, nyang peugah droe geuh Pang Sumatra nyan kon Pang Sumatra, nyan Pang Tibang. Nyan di gobnyan geularang bansa Aceh han geujak nibak tanggai 26, karena di gobnyan meunyoe geujak, meunyoe geujak di gobnyan han geujak, berarti bansa mulia nibak tanggai 26 beuneuteupeu. Nyang keuh nyan Pang Tibang nyan, Pang Sumatra nyan Pang Tibang nyan. Nyan Pang Tibang hana payah neujak deungoe nyan asèe-asèe peulacak dalam partai PA. Karena mandum awaknyan na tujuan beukah keunoe bui maka jih. Maka jih nyan Pang Samudra, asèe nyan nyang botak, ulèe nyan untuk mencalonkan droe sibagoe. Inoe peue asèe nyan inoe? Nyan asèe nyan peue kon dicalon droe cit keu anggota hewan. Nyoe Pang Sumatra ka calon droe keu anggota hewan kan. Jadi peue neudeungoe teuma Pang Sumatra nyan? Ha? Sedangkan dalam video Pang Sumatra peue dipeugah, geutanyoe kana wali negara droe teuh, geutanyoe kana panglima droe teuh, geutanyoe kana dumpeue ata droe teuh. Nyan keuh nyan nyang peureulèe tapeumaju lé geutanyoe, beumakna tajak sambong kontrak lom peunipuan. Awak peureute partai lé tanyoe meunyoe nyan tadeungoe haba Pang Sumatra cuak nyan, hana suah deungoe keudeh. Hana suah deungoe nyan Pang Sumatra ék asèe nyan yue jak lét asèe keudeh, yue jak piléh boh-boh sidom yue keudeh. Jadi meunyoe neudeungoe nyan Pang Sumatra nyan lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, han bijak nibak tanggai 26 buleuen 3 nyoe, yue jak lét asèe yue keudeh Pang Sumatra nyan. Nyan Pang tibang cit nyan asèe, asèe dalam PA cit. Hana suah neujak deungoe. Nyoe lôn, meunyoe lôn ka kumaju beurati keu Syeki syedara meutuwah. Maju. Maju keubeursamaan inoe. Teutap jak tanggai 26. Meunan cit bèk neujak harapkan segi geutanyoe na dapu umum sideh, geutanyoe hana panitia sideh. Neuba makanan meunyoe neujak syedara meutuwah, neuba ie dari rumoh, neuba makanan dari rumoh, neujak u Banda Aceh. Untuk neujak peudamé, untuk tapeureuet keumalek Mahmud Al-Haitar laknatillah beunih hareuem lagèe-lagèe nyan. Bèk na lé di muka bumoe Aceh. Meunan cit si Muzakir Manaf. Peureuet keudeh asèe nyan nyan. Nyang si Syahrin nyan, peue pang, pang koima di. Hah? Peue pang? Hah? Ka tajak peugah inoe DRS ini itu. Peue DRS, DRS ba lori hantu sideh. Di Malaysia. Inoe ka tajak peugah inoe panglima asèe nyan. Peue panglima, panglima mai. Hah? Di Gombak ideh bak Abu Akè pajoh bu. Meunan tiep dak di Muzakir Manaf nyan na. Bak Abu Akè pajoh bu, beureukan pane na kosok-kosok jamu keudroe ideh. Inoe ka tapeugah panglima inoe. Hah? Sadar bacut syedara meutuwah nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, kon keu ma lôn, kon keu keuluwarga lôn dan kon keu lôn bahkan ilôn.